Легкий американский английский. Шаг за шагом. Серия из 400 мини-рассказов с переводом. 59-й мини-рассказ. Мать-Птица. Mother Bird. Часть первая. Давайте вспомним некоторые слова и выражения. Наверху на дереве. Up in the tree. Say. Наверху на дереве. Up in the tree. Птенцы проголодались. The baby birds are hungry. Try to say. Птенцы проголодались. The baby birds are hungry. Она высматривает и ищет червяка. She looks and looks for a worm. Say. Она высматривает, ищет червяка. She looks and looks for a worm. Вверх взлетает птица-мать. Up goes Mother Bird. Try to say. Вверх взлетает птица-мать. Up goes Mother Bird. Она подходит к ребенку. She goes up to the baby. Try to say. Она подходит к ребенку. She goes up to the baby. Мать-птица поднимается к птенцам. Mother Bird goes up to the baby birds. Try to say. Мать-птица поднимается к птенцам. Mother bird goes up to the baby birds. Червяк для птенцов. The worm is for the baby birds. Try to say. Червяк для птенцов. The worm is for the baby birds. Часть вторая. Изучение рассказа. Дикторы будут произносить русские слова и фразы. Во время паузы попробуйте произнести их по-английски. Мать-птица. Mother Bird. Mother bird. Птица-мать ищет червяка. Mother Bird is looking for a worm. Mother bird is looking for a worm. Наверху на дереве птенцы проголодались. Up in the tree, the baby birds are hungry. Up in the tree, the baby birds are hungry. Мать-птица смотрит и ищет червяка. Mother Bird looks and looks for a worm. Mother bird looks and looks for a worm. А вот и червяк. Here comes a worm. Here comes a worm. Мать-птица видит червяка. Mother Bird sees the worm. Mother bird sees the worm. А вот и кот. Here comes a cat. Here comes a cat. Кошка видит птицу-мать.
The cat sees Mother Bird. The cat sees Mother Bird. Мать-Птица видит кошку. Mother Bird sees the cat. Mother Bird sees the cat. Вверх взлетает птица-мать. Up goes Mother Bird. Up goes Mother Bird. Выше, выше и выше летит птица-мать. Up, up, up goes Mother Bird. Птица-мать подходит к птенцам на дереве. Mother Bird goes up to the baby birds in the tree. Mother Bird goes up to the baby birds in the tree. Червяк предназначен для птенцов. The worm is for the baby birds. The worm is for the baby birds. Часть 3. Тренажер восприятия на слух. Mother Bird. Mother Bird. Mother Bird is looking for a worm. Mother Bird is looking for a worm. Up in the tree, the baby birds are hungry. Up in the tree, the baby birds are hungry. Mother Bird looks and looks for a worm. Mother Bird looks and looks for a worm. Here comes a worm. Here comes a worm. Mother Bird sees the worm. Mother Bird sees the worm. Here comes a cat. Here comes a cat. The cat sees Mother Bird. The cat sees Mother Bird. Mother Bird sees the cat. Mother Bird sees the cat. Up goes Mother Bird. Up goes Mother Bird. Up, up, up goes Mother Bird. Up, up, up goes Mother Bird. Mother Bird goes up to the baby birds in the tree. Mother Bird goes up to the baby birds in the tree. The worm is for the baby birds. The worm is for the baby birds. Это конец 59-го рассказа. На этом урок закончен. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I